Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom Hmoob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj ntawm no. Zoo siab tau ntsib rau peb nyob rau saum YouTube ntawm no. Kuv zoo siab thiab los ua tsaug ntau kws rau lub sij hawm no kuv los tham txog ob yam, ob yam kws hais tias, yam thib ib, peb tib neeg yog tawm qhov twg los? Ho yam thib ob, hais tias ua cas peb tib neeg ho tseem sim yuav thiab? Qhov no, yog li no kuv thiaj li yuav hais rau peb sawv daws hais no tias, kuv kuj yog ib tug tub kawm thiab tshawb fawb los txog hais tias peb tib neeg tawm qhov twg los thiab. Tiam sis kuv tseem nrhiav li cas los kuv kuj nrhiav tsis tau li thiab. Kuv yuav mus saum YouTube los yog kuv mus rau hauv ntaub ntawv los yog, yeej tsis muaj ib qho hais yuav hais tau li cas li. Kuv mus nrhiav ntau qhov heev, lawv hais tias ib txhia ho hais tias yog liab thiab cuam lawv tsia los xwb. Ib yam peb Nyab Laj hais tias người tinh khôn, cov người tinh khôn kws hais tias yog liab los yog cov liab dub dub loj loj ntawd tsia los xwb. Tiam sis ho muaj ib txhia lawv ho hais tias ho yog ntses tsia los thiab, hais li no thiab. Yog li ntawd peb sawv daws peb xav li cas, peb puas pom thiab peb paub hais tias nws zoo li cas tiag? Peb tib neeg qhov twg thiaj yog qhov yog tiag tiag? Yog li no, kuv kuj nrhiav tau ntev kawg los lawm, tiam sis mas kuv kuj tsis paub tias xyov nws tawm qhov twg los thiab. Tiam sis kuv mus nyeem Vajtswv txoj lus ces nws ho hais tias peb tib neeg yog Vajtswv tsim xwb. Vajtswv tsim tau peb tib neeg los, rau qhov hais tias thaum ua ntej nyob rau lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi li. Vajtswv muab tau rau hnub ua hauj lwm, hnub thib ib, hnub thib ob, hnub thib peb, hnub thib plaub mus txog hnub thib tsib. Hnub thib tsib ntawd nws tsim tau kom muaj pom kev thiab kom av tawm tuaj thiab kom muaj me nas me noog, kom muaj tsiaj loj tsiaj me thiab muaj ntses thiab muaj nab qa thiab muaj txhua yam ntsoj tsuag nyuag tawg paj tsi txiv lawv li nyuag yav thiab muaj ib puas tsav yam nyob rau lub ntiaj teb no tag. Vajtswv thiaj li hais tias, kuv yuav tsim neeg muaj tus yam ntxwv zoo li kuv. Li no, Vajtswv thiaj li hais li ntawd ces Vajtswv thiaj li tsim peb tib neeg muaj tus yam ntxwv xws li Vajtswv. Vim rau qhov tias peb tib neeg no tsis yog tias muab ib yam dab tsi los puab rau peb na. Ib yam tus tij laug Yaj Sis Loos nws hais tias cov tub tshawb fawb lawv tshawb fawb saib tib neeg puas yog muab nyiaj muab kub los yog muab ib yam dab tsi los ua, los yog lub ntiaj teb no ib txwm xeeb tsaug tawm los los yog ua li cas thiab. Hais li no thiab. Tiam sis kuv kuj taug ntau qhov los thiab tsis muaj ib tug yuav hais tau qhov meej thiab qhov tseeb kiag li. Tiam sis kuv mus nyeem Vajtswv txoj lus mas zoo nkaus li nws hais mas yeej tsis muaj ib qhov yuam kev hlo li. Rau qhov hais tias peb tib neeg yog Vajtswv muab av puab peb tawm los xwb, thiab uas muab siav tso pa rau peb, thiaj tsis muaj neeg ntiaj teb thiaj tsis muaj ib tug tias yuav muaj peev xwm mus nrhiav tau hais tias peb tib neeg yog tawm qhov twg los tiag tiag li. No, peb muab piv xam yog tias peb tib neeg yog tias muaj ib yam dab tsi nyob rau hauv ntiaj teb no xws li nyiaj kub los yog ib puas tsav yam yam muaj nqis coj los tsim tau peb tawm los ces thiab peb muaj sia muaj pa li no ces kuv xav hais tias peb tsis muaj qhov kws yug lawm thiab, thiab tsis muaj qhov kws tias tuag lawm thiab. Vim rau qhov tias nws yog yam uas nyob hauv ntiaj teb no ua tau tawm los ces txawm nws tuag los nws rov qab ua tau ciaj ib yam li qub. Peb puas pom tau tias lub tsheb maiv los yog lub tsheb kws peb caij na puas yog? Nws tuag kiag ces peb coj mus kho kiag tom tus txiv kom txawj kho ces lawv kho kiag ces nrov thiab caij tau mus ib yam li qub thiab. Yog li no, Vajtswv txoj lus hais tias peb tib neeg yog Vajtswv muab av los puab thiab Vajtswv tshuab siav tso pa rau peb xwb, peb ciaj ua neeg li no. Peb yuav tsis muaj feem xyuam hais tias yuav nrhiav tau peb hais tias peb yog yam dab tsi tawm tsim tawm los tiag tiag li. Yog li no, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv xav hais tias txawm yog tias cov tub txawj ntse npaum li cas los yuav nrhiav tsis tau. Yog tias lwm yam mas, yog tias yam uas nyob rau hauv ntiaj teb no tsim tawm los mas mam li nrhiav tau. Tiam sis yog hais tiag tiag hais tias yog peb tib neeg mas tsis muaj leej twg tias yuav nrhiav tau hlo li. Rau qhov hais tias no yog Vajtswv tsim xwb, tsis muaj ib yam khoom twg hais tias muab tseg cia hais tias yuav kom tib neeg nrhiav es nrhiav tau. Tib neeg txawm nrhiav li cas los tsuas yog hais lo lus thiab hais lub ncauj xwb, tsis muaj leej twg tias yuav mus nrhiav tau qhov pov thawj tiag tiag hais tias yam no yog yam tsim tau tib neeg. Lawv cov nyas nkees kiv los yog lawv cov tub txawj tub ntse lawv nrhiav tias thaum ub yog cov liab dub dub uas loj loj ntawd tsia peb tib neeg xwb, lawv hais li no xwb, lawv muab lub pov thawj no coj los hais xwb. Tiam sis mas yog hais li ntawd es yam dab tsi ho tsim tau cov nyuag liab ntawd thiab? Nej xav puas yog thiab? Yam dab tsi ho tsim tau niag liab ntawd es niag liab nkawd ho muaj sia thiab nws ho tseej nkag thiab mus thiab tom qab nws ho sawv mus kev ib yam li no cia li mus tsia ua tib neeg thiab? Qhov no yog qhov kws meej, thiab qhov no yog qhov kws tias tsis meej thiab, rau qhov hais tias tsis yog, rau qhov hais tias tej no tsuas yog neeg hais xwb. Hais tias hais rau peb sawv daws hais tias qhov uas peb yuav paub hais tias peb tib neeg yog leej twg tsim thiab tawm qhov twg los ces tsuas yog saib Vajtswv txoj lus lawm xwb. Vajtswv txoj lus hais meej meej rau peb tias yog Vajtswv tsim swb swb li. Txawm yog tias nej cov tib neeg txawj neeg ntse tub txawj tub ntse nyob rau hauv lub teb no txawm yog nej mus nrhiav qhov twg los yeej nrhiav tsis tau li, rau qhov hais tias Vajtswv tsim, Vajtswv tsim, tsis muaj ib yam dab tsi nyob rau ntiaj teb no tsim ib yam khoom muaj nqe twg tsim tau. Yog tias Vajtswv muaj ib yam khoom muaj nqe twg tsim tau ces peb yuav mus nrhiav tau tias yog yam no tsim tau thiab. Li no, yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias peb yog Vajtswv tsim peb xwb, tsis muaj leej twg hais tias yuav tsim tau peb, los yog tsis muaj ib yam nyiaj kub twg yuav tsim tau peb. Vim li cas peb tib neeg ho txawj yug thiab ho txawj tuag na yom? Peb pom tau hais tias yog hais tias lub ntiaj teb no muaj ib yam khoom twg tsim tau peb tib neeg thiab ua tau peb tib neeg ces peb tsis tas txawj yug thiab tsis tas txawj tuag li lawm. Nej xav puas yog thiab ib tsoom phooj ywg? Vim rau qhov tias yog lub ntiaj teb no muaj tej yam khoom muaj nqe ntawd ua ces yog no kuv cia li mus muab kiag yam muaj nqe ntawd coj los ua kiag ib tug tib neeg nrog kuv thiab. Li no xwb ces tau lawm, tsis tas hais tias yuav yug lawm thiab. Nej xav puas yog? Yog tias nej nrhiav ib qho li no xwb mas nws kuj nrhiav kuj nyuaj heev thiab. Yog mej nrhiav ob peb qho los ua ke mas mej thiaj li paub ntau na. Hais ncaj li no, ua tsaug ntau ntau thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav mloog thiab. Qhov kuv hais no yog thiab tsis yog los nej yeej paub zoo lawm puas yog? Yeej tsis muaj ib tug tub txawg tub ntse twg yuav mus nrhiav tau tias tib neeg yog leej twg tsim thiab tawm qhov twg los li yog dhau Vajtswv txoj lus lawm. Kuv hais ncaj li no, tsis muaj ib tug tias yuav mus nrhiav lub pov thawj tias yog thuj nyiaj los yog thuj kub no es coj los ua es tau tib neeg no. Tsuas yog dhau Vajtswv txoj lus xwb os. Vajtswv txoj lus hais tias tib neeg yog Vajtswv tsim thiab Vajtswv muab xiav thiab muab pa rau peb xwb es peb ciaj ua neeg li xwb. Yog li no, kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav paub ntau tshaj qhov no thiab. Kuv hais ib qho li no ces nej ho rov qab noog lwm tus hais ib qho thiab, nej ho rov qab noog lwm tus hais ib qho thiab. Ntau li no ces nej yuav paub ntau. Kuv kuj hnov tus tij laug Yaj Sis Loos nws hais txog zaj no thiab, ces kuv kuj pom tau hais tias nws kuj yog thiab. Tiam sis mas kuj nrhiav tsis tau tus kws hais tias yog tsim peb tib neeg tawm los thiab. Li no, tus tij laug no zaj mas kuj zoo kawg nkaus li thiab. Ua tsaug ntau ntau ne ib tsoom phooj ywg uas saib, nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm na, ua tsaug ntau ntau. Ho hais txog ntu thib ob, ces peb yuav los kawm thiab peb yuav los mloog rau xwm no. Ntu thib ob kws hais tias vim li cas peb tib neeg ho txawj sib yuav? Yuav tsum rov qab hais dua tom hauv paus tuaj thiab. Peb pom tau hais tias thaum kws Vajtswv tsim tau Adas, thaum kws Vajtswv tsim tau tib neeg lawm Vajtswv ua li cas? Vajtswv zoo siab heev hais tias nws twb tsim tau ib tug neeg muaj yam ntxwv zoo li nws lawm. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias, kuv yuav txho ib tug tav ntawm tus txiv neej no mus ua ib tug poj niam, thiab tus poj niam ntawd yuav nrog nws nyob. Vim li cas Vajtswv ho thau ib tug tav ntawm peb coj mus ua tus poj niam? Muab hais tiag tiag los, ziag no koj thiab kuv peb mus nrhiav txij nrhiav nkawm no yom, Peb yuav mus nrhiav peb tus poj niam ces peb yuav tsum tau mus nrhiav. Peb mus nrhiav, tiam sis ntawm peb kab vaj tsib taug los yog ntawm peb thaj tsam ntawm peb lub zos kuj muaj cov ntxhais zoo nkauj tshaj plaws thiab yus nyiam heev thiab, tiam sis ua cas yus ho tsis yuav thiab? Puas yog li ntawd? Ua cas yus mus yuav lub zos pem los yog lub zos nrad los zos tid thiab? Es ntawm yus zos twb muaj ntxhais ntau heev ua cas yus ho tsis yuav thiab? Kuv hais rau peb tias ntawm no tsis yog yus tus tav es yus ua cas yuav tau. Txawm tus ntxhais ntawd yuav zoo nkauj npaum li cas los lawv twb tsis kam yuav yus ne yog puas yog? Vim rau qhov tias nws tsis yog yus tus tav nws ua cas kam yuav yus? Tiam sis yog hais tias koj mus nrhiav tau tias yog koj tus tav lawm, koj mus hais kiag thiab nws yeej nyiam koj kiag li lawm. Vim rau qhov hais tias yog koj tus tav ces txawm zoo li cas los nws yeej los rau koj. Txawm thaum ua ntej nej tsis sib nyiam los tom qab ntawd yeej yuav tsum sib nyiam. Kuv kuj hnov muaj ib tug npawg nrog kuv nyob ua ke, ib sij kawm ntawv ua ke, nws hais tias tus niag ntxhais ntawd kuv tsis nyiam kiag li, tab tiam sis mas tom qab no nws ho mus yuav tus ntxhais ntawd thiab. Hais li no yog li cas? Li no yog tias nws tus tav lawm ces txawm nws tsis kam yuav los nws yuav tsum tau yuav. Nws yeej tsis nyiam tiag, tiam sis mas nws niam nws txiv nws kwv nws tij lawv nyiam kawg nkaus li, lawv kom nws yuav ces nws ua tsis tau cas nws tsum tau yuav. Nws yuav lawm ua cas ho zoo kawg nkaus thiab. Yog nws tus tav lawm thiab nws tus tav uas nrog nws nyob lawm ces thaum uas nws yuav los nws lub neej zoo thiab. Nws tus poj niam ntawd yog ib tug neeg zoo kawg nkaus thiab nrog nws nyob, tiam sis mas nws tsis nyiam kiag li thiab. Tiam sis mas lawv ho nyob tau ua ke thiab. Nws hais tias tom qab no ces nws ho ua ua ntev mus nws ho nyiam nws tus poj niam thiab. Yog li no, yog tias yog peb tus tav tiag tiag lawm peb yeej yuav nyiam xwb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov no yog Vajtswv teem tseg thiab Vajtswv muab tso rau peb lawm thiab yog peb tus tav lawm. Qhov peb txawj sib yuav no yog Vajtswv muab tus tav no rau peb thiab tus tav no yog peb tus tav lawm ces peb tsis yuav los peb yuav tsum tau yuav. Muab hais tias yog hauv ntiaj teb no txim tib neeg los yog ib tug tub txawg tub ntse los yog lub ntiaj teb no xeeb txim tawm los hais li no ua cas peb tib neeg ho txawj sib yuav? Yog tias tsis muaj tus Tswv muab peb tus tav thau mus ua tus poj niam, muab tso nrog peb nyob, peb yuav ua cas paub? Yog tias lub ntiaj teb no ib txwm xeeb tsaug li ntawd xwb ua cas peb ho paub thiab? Nws kuj muaj ntau yam los cuam tshuam heev qhov no. Piv txwv li txoj kev sib yuav no nws kuj muaj ntau yam los cuam tshuam es thiaj li ho los sib yuav. Nws kuj muaj ntau phab hais los rau ntawd hais los rau ntawd, hais los tag los rau ntawd mam li txawj sib yuav thiab. Tiam sis mas kuv yuav hais tsis tag ces kuv hais no rau peb. Qhov kws peb txawj sib yuav no yog Vajtswv yog tus pub rau peb, peb thiaj li txawj sib yuav. Yog li ntawd ces ua tsaug ntau ntau thiab ua tsaug rau nej sawv daws lub sij hawm los saib thiab los mloog kuv tham. Ua tsaug ntau ntau, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej.